Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, meˍ ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10. Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve htawˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Hkanˍ yuˬ puiˉ ve aꞈ tiˉ cawˬ ve, teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ, yawˇ ve mawˇ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ sheˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ teˇ pehꞈ teˇ k'oˆ nyi kaꞈ maˇ cawˬ leh, hk'awꞈ laˉ pehˍ ceh tiˉ cawˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ jaˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ caˬ caˬ gaˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi sho k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tiˉ dawˇ nyi chaˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ g'a. Yawˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh lo laˬ leh k'oˆ piˇ ve, yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo ca ve haꞈ shaˉ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ haꞈ shaˉ ve, yehˬ te ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ haꞈ shaˉ ve, vuiˬ keu ve, haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ leh te laˬ ve chi ma ma cawˬ ve awˬ mehˆ teˇ miˬ hk'aw ceh, aˬ miˍ toꞈ baˬ leh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a oˇ, chaw hpehꞈ ve nyi ma maˇ sha, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˬ hkui ca maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ puˍ chi yaˇ paˍ k'oˆ piˇ, Aˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˇ ca nyiˇ ve aꞈ. Oˇ awˬ teˇ caˇ yehˬ k'a leh aˉ lehꞈ kaꞈ teˇ kaˆ hkaˆ veu laˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi kaꞈ chaw mawˇ tcuh piˇ ve hk'e le, iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˇ laˇ ve, dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˇ laˇ leh aˉ lehꞈ teˇ kaˆ hkaˆ laˇ ve hk'aw lo, nawˬ aˉ lehꞈ teˇ kaˆ chi kawˆ iˉ kaˆ k'awˇ k'aw keu aꞈ k'oˆ ve keu piˇ a ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh kuiˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ iˉ kaˆ chi dawˬ ha nyi k'oˆ ve, dawˬ ha ve htaˇ aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ, dawˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve kuiˉ k'ai ve. Hk'e te leh lawˇ puˍ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ, Oˇ hk'e k'o awˬ teˇ caˇ yehˬ aˉ lehꞈ teˇ kaˆ ca k'awꞈ hkaˆ e sheˍ k'o, teˇ kaˆ k'awꞈ hkaˆ e laˇ leh shiˍ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve nawˉ po teˇ maˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, nawˉ po hk'aw lo yawˇ aˉ lehꞈ chi aꞈ baˬ keu piˇ a ve yoˬ. Baˬ keu piˇ leh teˇ hkui hk'e gaˬ leh, iˉ kaˆ kawˆ tehꞈ mawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˇ dawˬ a nyi k'oˆ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˇ dawˬ a htaˇ nawˉ po chi uiˍ a uiˍ k'ai k'ai leh teˇ hkaˆ teˇ lo iˉ kaˆ dawˬ ve nawˉ po hpehꞈ ve pa taw, dawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ, aˉ lehꞈ cehˇ kaꞈ maˇ mehˬ naˉ mehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˇ puˍ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ, nawˬ g'a hpuˇ ve, nawˬ g'a mawˬ ve, nawˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, chi ve aꞈ shuˍ ve, aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve haˍ ve g'awˇ ve aꞈ tcuhˉ haˍ ve, iˉ kaˆ kawˆ hk'aw ve iˉ kaˆ leh awˬ nawˉ po lonˉ k'oˆ ve chi nawˬ ve nyi ma teˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ kawˆ hk'e ceh teˇ cawˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve leh luˬ ve shonˇ ve chi nawˬ awˬ pon leuˉ ca jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma shiˍ chi iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ heuꞈ heuꞈ te haˍ k'o, nawˬ aˉ lehꞈ teˇ kaˆ hkaˆ keu laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˉ po lonˉ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ ve nyi ma tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hkanˍ yuˬ puiˉ ve aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw g'a hpuˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, Uˉraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh mehˆ hpfuhˆ g'a ve, shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, chaw daꞈ kaꞈ hpehꞈ leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ kaꞈ suhˍ g'aˇ cawˬ leh, yaˇ miˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ, yaˇ kaꞈ 10 g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ kaꞈ 7000 hkeh, kaˍ laˍ oˇ kaꞈ 3000 hkeh, nuˇ kaꞈ 1000 hkeh, piˉ laˬ kaꞈ 500 hkeh cawˬ ve pa taw, ceˇ caˬ kaꞈ maˇ jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh, paw sha jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh peuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ to teˇ leh shaˉ chu tawˆ ve naˬ ve pa taw, chehˇ maˇ g'a leh teꞈ maˇ teꞈ suh maˇ suh chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chi ca nyi maˇ naˆ le leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ ka tiꞈ yeˬ chehˇ sheˍ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ hkeun taˉ leh maˇ suh ve le tehꞈ Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yawˇbaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ 10 g'aˇ piˇ laˇ ve le. Yawˬ ehˉ, kaˍ laˍ oˆ, piˉ laˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ceˇ hk'a biˇ piˇ laˇ htaˇ, Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh chaw daꞈ hk'e le te leh awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'a hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hkui k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai ve, yaˇ kaꞈ suh peuˬ ve, mawˇ kaꞈ shonˇ k'ai ve, chaw kaꞈ naiˬ ve, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve k'o, piˇ laˇ htaˇ neˉ ha lehˬ ve chi hk'e k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te hk'a hpehꞈ-oˬ le. Yawˇ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ ve htawˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ tawˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve nyi ma shiˍ hk'aˬ ma uiˍ ve le, hk'aˬ ma k'ehˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, teˇ hkeh ceh suh ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai peuˬ ve aꞈ, hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai peuˬ ve ceˇ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Yaˇ kaꞈ k'awꞈ suh peuˬ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ naˬ lonˉ naˬ laˆ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ. Awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ taiˍ leh, ga maˇ taiˍ leh, suh-eˬ maˇ suh puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha hkeu aˉ leh suh loˬ k'oˆ caˍ caˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ maˇ yaw. Yawˇ ve nyi ma shiˍ leh yawˇ ve g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma peu daꞈ ve le k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi Yawˇbaˆ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ maˇ heˆ k'o teˇ yanˇ, teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ pawˆ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 16, 33, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Te ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, luˬ k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hawˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'uiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'a ve awˬ yanˇ cawˬ k'o kaꞈ, shonˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ te teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve chi Yawˇbaˆ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a k'o, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ te tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, ha lehˬ haˉ ve awˬ tan dawˇ haˍ ve k'awꞈ hpuˇ tcuh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha hk'aˇ tuˬ le le. G'uiˬsha awˬ chi hk'e te yaꞈ laˇ ve chaw yawˇ htaꞈ leuˉ leh g'a va puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha g'a te taˍ ve maˇ heˆ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11, 23 tehꞈ 29 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yawˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te taˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a hpawˇ ceh hpawˇ nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a lawˬ lawꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na nyi htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 8 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. G'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ lawˬ lawꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve k'oˆ ve, chi ve kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve hkanˍ yuˬ ve nyi ma shiˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve shonˇ ve, dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve, heuˆ gaˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve, nyi ma maˇ ha lehˬ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi awˬ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ laˇ htaˇ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon naˬ tuˬ maˇ heˆ, tuꞈ hkanˍ tuˬ maˇ heˆ, hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, teˇ naꞈ htaˇ ve tawˇ pa haˉ ehˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ kawˆ hui-e te-a laˇ, lawˇ paw lonˉ hui hui te-a laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh hpaw-a ve k'oˆ lehˬ, g'a hpuˇ ve g'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te luˬ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ chi hk'e teh-a laˇ, chi hui hui teh-a laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi chi hk'e teh-a laˇ, chi hui hui te-a laˇ, kawˆ hui-e te-a laˇ, nawˉ po hui hui te-a laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ lawˬ lawꞈ ve nyi ma htaꞈ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. Hpu ve kehˬ ve g'a cawˬ ve, Maˇ g'a yuˬ tiˍ a, maˇ g'a tsuhˆ tiˍ a, maˇ g'a hawˆ tiˍ a, maˇ g'a hoˆ tiˍ a, g'a hpui hpehˇ a ve, g'a hpaw hpehˇ a ve le, kehˬ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, dawˬ gaˇ ve ceh tiˉ keu a tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa kaꞈ ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve law. Ca taw ngaˬ hui ve nyi ma chi a chi heuˆ ca te a k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chehˇ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ luˬ ve shoˆ ve, hpehꞈ gaˇ ve a maˇ hpehꞈ la ve a ceh keu dawˇ haˍ ve chi heuˆ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ k'oˆ lehˬ, luˬ k'ai shoˆ k'ai laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ naˉ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve hpaw teh taˍ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma k'aoˍ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nehˉ G'uiˬsha chehˇ a ve aˬ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ ve aˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ mehˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ g'a tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ maˇ g'a, hpehꞈ gaˇ ve teˇ maˇ hpehꞈ la, dawˇ law haˍ ve hk'e le tiˉ hpehꞈ la maˇ g'a, maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve maˇ dawˇ law haˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ laˇ ve k'o, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ hk'anˇ tuˬ le. Hk'anˇ ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma ce ve, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh ca cawˬ k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ maˇ uiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ leh daꞈ ve hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma, awˬ shaˍ ve nyi ma G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a laˇ k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh, hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve nyi ma le. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh leh a liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve na yuˬ puiˉ ve awˬ shaˍ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te a laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ suhˉ chi ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, hkanˍ yuˬ puiˉ ve teˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o lehˬ, mehˆ k'o G'uiˬsha chehˇ a ve nyi ma hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon chi ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve zuhꞈ muiˉ k'a ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ peuˬ leh, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ leh awˬ nyi awˬ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh hpaˇ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve haꞈ yuˬ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ, kanˉ te mehˍ tuˬ, kanˉ te shawˇ tuˬ, kanˉ te daꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve a naˍ htaꞈ g'a hkanˍ leh naˬ gu chehˇ ve pa taw, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ leh ha k'aˉ piˇ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na laˇ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw doˆ keu taˍ leh, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh nyi ma maˇ sha ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ tcuh leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ehˍ shawˇ ehˍ k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te peuˬ k'ai g'a ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'ai a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, chaw mawˇ mawˇ ve geh teˇ geh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ haꞈ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ ve hk'e, taˇ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a taˇ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ bon g'a ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ g'a ca tcuh kuiˬ, uiˍ la leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw laˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te puiˉ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh uˉ peunˍ k'ai bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ hpawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peuˬ chehˇ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ pawˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ yoˬ, awˬ nu maˇ cawˬ. Awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ, awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve, ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ sha ca peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve, ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ sha ca peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ caˇ maˇ